Da ni nôl nawr ar gyfer gym gynderfynol y plat rhwng Glantaf y dau tîm yn gwisgo glas y gym yma. Y cyflymder gan yr 17 yn mynd heibio Kai Jones Campbell a Cais yn syth mewn yn yr eiliadau gyntaf sy'n rhoi Glantaf tu ôl i. Gwen. Felly Maes Y Gwendraeth ar y blaen yn erbyn ail tîm Glantaf. Ond dyma cyfle i Glantaf fan hyn. A dyma'r ymateb perffaith i Glantaf i rhif 19. Yr ymateb perffaith fyna i Glantaf yn erbyn Maes Y Gwendraeth yn rown gynderfynol y plat. Felly Glantaf yn ail ddechrau'r gêm yma. Maes Y Gwendraeth yn ceisio chwarae'r bêl fan hyn nawr. Dadlwytho hyfryd gan y bechgyn o Cwm Gwendraeth. Sgiliau da pêl-droed fyna i cadw'r bêl o ddan rheolaeth. Unwaith yn rhagor rhif 17 Maes Y Gwendraeth, dwylo gwych fyna. Kai Jones Campbell yn dal lan. Ond wedi cael ei giro unwaith eto, ond tacl gryf fyna i stopo'r chwarae. Felly fe fydd yn sgrym i Maes Y Gwendraeth. Ar ôl y bêl fy mlaen o dwylo Glantaf. Sgrym cynta'r gêm. Ond Glantaf unwaith yn eto fel y gêm diwetha'n dangos y cryfder sydd gennym yn y pac. Ac yn dwyn y bêl oddi wrth Maes Y Gwendraeth. Ond tacl gryf unwaith yn rhagor gan Maes Y Gwendraeth. Glantaf yn ceisio mynd allan. Dadlwytho i dwylo Kai Jones Campbell. Fe welon ni weld yn y gêm diwetha'r cyflymder sydd gan Campbell. Ond y bêl yn cael ei cicio bant nawr. Nôl i hanner Glantaf. Gêm agos hyd yn hyn. Ond nawr mae Glantaf yn mewn am cyfle. A yw nhw am sgorio. Does dim ganddo cymorth. Mae'r Crys yn dod bant. Rhys Witchell yn cael ei taclo fyna.
Wedyn Griff Dan Davies gath ei llorio. Maes Y Gwendraeth yn ceiso i gorau fan hyn. Braich y dyfarnwr allan. Ond mae'r cais wedi dod i Glantaf. O dan y pist, unwaith yn rhagor. A'r trosiad yn llwyddiannus. Felly y sgôr ar y foment. Ysgol Glantaf 14. Ysgol Maes Y Gwendraeth 5. A dyna'r chwiban hanner amser hefyd. Na, dim eto. Ceri Morris yn gwneud eilyddion. Felly mae dal yn hanner gyntaf. Cic uchel gan Glantaf. Wedi mynd dros y llinell 10 metr. Ond yr dyfarnwr yn dod nôl am sgrym. Wedi dod mlaen o dwylo. Glantaf. Bydd Maes Y Gwendraeth yn chwilio am pwyntiau cyn yr hanner fan hyn. Gêm agos hyd yn hyn. A fydd sgrym grif gan Glantaf unwaith yn eto. Ydyn y pŵer yn dod. Ond y bêl dal efo Maes Y Gwendraeth. Y gwrthrycio fan hyn. A Glantaf wedi ennill y bêl nôl. Mewn i twlo Rhys Witchell. Ond syth mynd i drwbl. Dim opsiynau fyna. Dadlwytho. Da unwaith yn rhagor a yw Glantaf mewn am cais arall na. Am ddiffyn gwych. A mae'n edrych falle bod y bêl wedi cael ei droi rosto fan hyn gan Maes Y Gwendraeth. A oes cyfle i Maes Y Gwendraeth fan hyn. Cyn yr hanner. Neu a yw Glantaf am ddwyn y bêl. Rifau fan hyn gan Maes Y Gwendraeth. Lledaenu allan. Ond pas. Slack. A wedyn cico i bant. Cic diddorol fanna. Gan Maes Y Gwendraeth. Syth nôl i dwylo Glantaf. Tacl uchel. Mantes yn cael ei chwarae. Dyfarnwr yn dod nôl am cic gosb. Rhys Witchell yn cymryd y gic. Lledaenu. Ond tacl gwych. Unwaith yn rhagor. A yw Maes Y Gwendraeth wedi troi'r bêl drosto ydyn. Gwaith amddiffynol dda. Cyfle fan hyn nawr i Maes Y Gwendraeth. Ond mae'r pêl yn syth mewn i dwylo Kai Jones Campbell sydd am croesi'r llinell o dan y pist. A mae'n cais arall i Glantaf. Sydd yn dod ar sgôr i 19.5. A'r trosiad i'w ddod. Felly dyna ni hanner amser fan hyn. Yn gêm gynderfynol. Y plat rhwng Glantaf a Maes Y Gwendraeth. Glantaf 19-21, sori. Maes Y Gwendraeth 5.
Maes Y Gwendraeth yn ail ddechrau gêm yma. Hael yn dechrau cwmpo nawr. Ond cyfle yn syth i Glantaf. Un amddiffynwr i curo. Ond gwaith gwych amddiffynol gan Maes Y Gwendraeth i rwystro Glantaf ystynnu y lyd. Maes Y Gwendraeth yn ail ddechrau'r gêm fan hyn nawr efo lein. Lein taclus, lledu'r bêl. Pas just am y bach o flaen. Ond mae cyfle fan hyn, os gallu gael y cic bant ar cwrs. Ond Glantaf sydd wedi cyrraedd yn gyntaf. Felly cyfle fan hyn nawr i Glantaf i gael sgôr arall ar y bwrdd. A falle rhoi'r gêm allan o gyrraedd Maes Y Gwendraeth. Bêl yn rhydd mewn i dwylo Maes Y Gwendraeth fan hyn. Ond na unwaith yn rhagor, cicio'r bêl bant. A Glantaf i fydd yn cael y cyfle i ymosod. Edrych falle bod Maes Y Gwendraeth moyn y crys na gyda Glantaf. Mantais arall i Glantaf am tacl uchel. A fe fydd y dyfarnwr yn dod nôl am y kick-osp. Ambell i eilydd yn dod ymlaen i Glantaf. Ceri Morris yn gwneud y newidiadau yna. A Kai Jones Campbell fe fydd yn cymryd y gic-osp. Bêl yn mynd yn ôl. Dyfarnwr napus i gael pethau redeg. Campbell. Ddim llawer opsiynau gyda fe fyna. Mynd mewn i'r contact. Dadlwythio gwych gan Glantaf. A dyma fydd cais arall i Glantaf ac i Griff Dan Davies. Griff Davies gyda'r ongl wych o'r dadlwythio a'r dwylo siarp sydd yn rhoi Glantaf a 26 o bwyntiau. A'r trosiad i'w ddilyn. Felly, trosiad ddim yn llwyddiannus y tro yma. Ond fel gallwn ni weld, Ceri Morris yn cario ymlaen, gwneud y newidiadau yna, cadw'r chwaraewyr yn ffres. A Glantaf yna dechrau pethau efo'r cic uchel. Syth. Ond na, wedi mynd mlaen o dwylo. Glantaf a fe fydd yn sgrym i Maes Y Gwendraeth. Tybed awyr i hwyr i Maes Y Gwendraeth yn ôl mewn i'r gêm yma. Neu oes gobaith gan y bechgyn o Gorllewin Gymru.
Unwaith ar agor. Glantaf yn dangos y pŵer yn y sgrym. Ond mae cyfle fan hyn nawr. Y cyflymder yn dod o'r 17 Maes Y Gwendraeth am ei ail gais o'r gêm. Y traed cyflym a'r hediad hyd y cae. Maen nhw dal mewn y gêm fan hyn. Dim ond 2 cais yn ddi nawr. Maes Y Gwendraeth yn edrych i bwrw ymlaen gyda'i. Ond mae'r dyfarnwr wedi galw am sgrym. Sgrym arall fan hyn nawr. Cyfle i Maes Y Gwendraeth. Y lŵp fan'na yn rhyddhau rhif 7. Dadlwyth o dda unwaith eto, ond na, y bêl mewn i dwylo chwaraewr Glantaf. Cyfle i Glantaf fan hyn nawr. Lladd y cloc. Gwaith tîm gwych fan'na yn yr amddiffyn i Maes Y Gwendraeth. Ceisio gael y bêl a nôl a cael cyfle arall. Tackle dda. Lawr ar yr coesau. Glantaf yn taflu'r bêl ban yn syth i rwyl y Maes Y Gwendraeth. Ond a yw un cais ydy. Mae dyfanwr wedi rhoi braich yn yr awyr. Mae'n cais arall i Maes Y Gwendraeth. Dyw'r gêm dal ddim drosto eto. Felly, y trosiad yn llwyddiannus. Felly y sgôr gyda munudau i fynd. Glantaf 26, Maes Y Gwendraeth 19. Pwysau da, Maes Y Gwendraeth, Glantaf. Ddim ollol yn siŵr beth i'w wneud fan hyn. Y pwysau ymlaen arno nhw. Y pêl wedi mynd ymlaen. Mantes yn cael ei chwarae. A oes cyfle i Maes Y Gwendraeth. Dwylo da. Oes cais yn y corner fan hyn? Ni. Maes Y Gwendraeth. A drosto llinell unwaith yn rhagor. Am gêm o rygbi. Y trosad i ddilyn, trosad hollol bwysig. Os am ddod ar gêm nôl yn gyfartal. Ond na. A na ni. Yn anffodus i Maes Y Gwendraeth. Bron a neidu, ond sgôr terfynol, rownd gynderfynol y plat. Ail tîm Glantaf 26, Ysgol Maes Y Gwendraeth 24.